Alright, yun nga, birthday ni Kapitan Jing dito. Alright, nandito kami ngayon sa Jam. Kay Mayor Jam to. Alright, si Kapitan Jing, Kapitan ng Santo Niño, San Pedro. Alright. Will, kamusta ka na? Okay lang. Kahit laging busy, present lagi. Birthday ni Kapitan Jing. Alam mo naman, pagka nagmahal si Kapitan Jing, kailangan laging mamahal din ang lubos. You? Alright. Okay. Really, salamat ha. Alright, si... Kapitan, Roy, doon ka. Katabi ni Mario. Alright. Nandiyan natin. Diyan na si Kapitan. Kap! Alright. One, two, three. Alright, isa pa. Yun! Alright, thank you. Happy birthday! Kita lang.